outou ana auauna. Leoleo i le pō, i le maota o le Alii. Sisili ane ou lima, lou afioaga paia. Faamalu i le Alii, faamalu i le Alii. I le Suafa Tolutasi Paia o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, ou te faatalofa atu ai i le tatou mafutaga i Vitoria nei, i lalo o le Ekalesia Soofaatasi i Ausetalia. Amata mai lava i le aufaigaluega a le Atua o lo o talafaauto i so o se itu o lenei atunuu, ia o tupu ma tamalii, o tamā ma tinā matutua, faletua ma tausi, seia oo lava i le se ua aupito itiiti. Ia e avea foi lou leo faatauvaa, fai au ma sui o le matou mafutaga, ia e matou te faatalofa atu ai i le mamalu lasilasi o Samoa, ia o lo o mafai ona fesootai mai i lenei sauniga lotu. O mai ia tatou tapuai atu i le Atua, o le a ou faitauina ni upu mai le Salamo, ia e limataitaiina i tatou i lenei taeao. Ieova e, ia e faafofoga mai i au upu, ia e silafia mai le oi o lou loto. Lou Tupu e ma lou Atua, ia e faafofoga mai i le leo o lau alaga, auā ou te talotalo atu ia te oe. Ieova e, e faafofogaina e oe lou leo i le taeao, o le taeao ou te sauni atu ai lau tatalo ia te oe, ma ou vaavaai. Ieova e, ia e taitai mai ia te au i lau amiotonu, ona o e ita mai ia te au. Ia e faasao i oʻu luma lou ala. Amene. Tatou tatalo. Le Atua faafofoga tatalo e, matou te o atu i ou luma ma le agaga faafetai ona o lenei avanoa tāua. O se avanoa ua tatala atu ai o matou loto ma le agaga faafetai ona o lou alofa le faatuaoia mo i matou lau fanau. Faafetai i lou faamaoni ma lou filemu. E ui ina matou maua i le loto popole ma le atu tuvale ona o mea e tutupu pea i lenei soifuaga, ae faafetai e tumau pea lou faamaoni. Faafetai i lou alofa faasoa i so o se taimi ma so o se aso. E le gata i lo matou ola e faaletino, ae faasilisili ai lo matou ola faaleagaga. Faafetai mo lau Afioga Paia, ua fai mo matou taiala a o matou i ai i lenei vaitau o le lē mautonu ma le fememeai. Faafetai mo lou Agaga Paia, e musumusuina i matou i manatu lelei ma lagona fou, e fai ma faasiligamalosi a o matou i ai i lenei olaga le tumau. Le Atua alofa e, ua tele nauā lou agalelei ma lou faamaoni ia i matou lau fanau. Ae pagā lea e tele ina matou faataligatuli ma matou tautua paʻō i ou luma. Le Atua faamolemole, faamagalo i matou. Faamagalo i matou ona o le matou fiu gofie. Faamagalo i matou ona o le faasilisili o matou manatu ma lo matou alofa i o matou lava tagata aemaise o matou aiga. Ae galo ai le toatele o ou tagata o lo o moomia lo matou fesoasoani. Faamagalo le ifoga a lou nuu ma lau fanau i lenei taeao. Avea ia le maliu ma le toe soifua manumalo o Keriso, e afua ai so matou taeao fou. A matou tapuai i lenei taeao ma matou faalogologo i lau Afioga Paia, tatala o matou loto ma o matou mafaufau, afio ifo lou Agaga Paia e faamalamalama atili ou ala, ina ia tonu ma sao la matou savaliga. I le suafa o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ua matou ole ma tatalo atu ai nei. Amene. O le a tatou pese se tasi o pese lauiloa, a ou faitau i le Tusi Sa. O lea o le a tatou faalogologo i le faitauina muamua o le Afioga Paia a le Atua. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua ua maua mai lea i le Feagaiga Tuai o le Tusi a Faataoto o lona mataupu e 12, ae o le au faitauina mai le fuaiupu e 15 e faagata mai i le fuaiupu e 27. Faafofoga o le a ou faitauina. O le ala o le vale, ua tonu lea i lona manatu, ae o le ua faalogo i le pule, e poto ia. E vave iloa le ita o le vale, a o le tagata mafaufau, ua ufiufi e ia lona ma. O le tautala faamaoni, ua faaali mai e ia le tonu, a o le molimau pepelo, ua faaali mai e ia le faaoleole. O i ai le soona tautala, e pei o tutui i le pelu, a o le laulaufaiva o e popoto e malōlō ai. O lau gutu faamaoni e faatumauina ia e faavavau, a o le laulaufaiva pepelo, o se emo o le mata lea. O le faaoleole ua i ai lea i le loto o e fai togafiti leaga, a o e pule ia filemu, e i ai le olioli. E le oo se mea leaga e tasi i le amiotonu, a o e amio leaga, e tutumu i latou i le leaga. E inosia Ieova o lau gutu pepelo, a o e fai mea faamaoni, e fiafia i ai o ia. O le tagata mafaufau, na te ufiufi lona poto, a o le loto o e vale, e faalauaiteleina lo latou valea. E manumalo lima o e filiga i galuega, a o le paiē e fai taulaga o ia. O le atuatuvale i le loto o le tagata ua faavaivai o ia, a o le upu lelei e faaolioliina ai. O le tagata amiotonu na te faaali le ala i lana uō, a o le ala o e amio leaga e faaseseina ai i latou. E le tunua i le paiē lana manu sa tuli, a o le oloa taua a tagata e i ai lea i le ua filiga i galuega. O le ala o le amiotonu o i ai le ola, e leai foi se oti i ona magaala. Ia faamanuia le Atua i le faitauina o le Afioga Paia. Fia fai sina tala puupuu mo tupulaga talavou, ia pe afai e i ai nisi o tatou tupulaga talavou o mafai ona fesootai mai i le tatou sauniga lotu. Ia ou te talitonu ua o lo o outou iloa ma silafia ia le faalavelave lea sa tagata valeina ai se tasi o alo o Vitoria, ia po o se tasi foi o tatou o le Pasefika. E i ai le faitau e masani ai e matutua, o ou faiaoga muamua lava, o ou matua. Ou te manatua ai ia se tasi o aoaoga a si ou tamā. I le taimi o le tuputupu ae o le tama talavou, ia o nisi taimi e tau faaluvale le malosi i mea o fusuaga, ia po o le taumafai foi e fufusu mai isi tamaiti. So o se taimi lava la e faalogo ai si ou tamā i mea faapena, i taimi faapena, fai mai lana fautuaga, o le vevesi ma le faaoolima o le isi tagata i le isi tagata, o se mea pito i sili ona faigofie o lenei lalolagi. Aua e leai se faigata, e na ona e alu atu lava faatino loa lou ita ia ma feoai loa ma lima. A o le pulea lona loto, o se mea e ese lona faigata ona faatino. Ese le faigata. Lea e mafua ai ona tautala le Faataoto, le fai Faataoto i lenei aso. Fai mai, e sili atu le toa na te pulea lona loto i le toa na te taumafai e ae le olo. I remember elders when I was a little boy, they always said, your first teachers are your parents. And I remember one of my father's teachings. Every time he heard us talking about fighting others or trying to put up a fight with someone, he said, throwing punches or hurting someone is a simple thing to do in this world. It's very easy to do. It's not hard. All you do is throw punches, and you might hurt someone. But the hardest thing to do is to take control of your own emotions, take control of your own feelings. Heroes are not the ones that throw punches, but the ones who walk away, because they manage to defeat the most difficult thing to do, and that is taking control of your own self. That's why Proverbs, we heard Proverbs this morning, it says, better a patient person than a warrior, one with self-control than one who takes a city. So perhaps in the light of what had happened in Melbourne that killed a young boy, still had a lot of life ahead of him, but now he's gone. So a message for us is, be smart, be safe, and take care of your feelings, take care of your emotions, because that's what heroes do. Walk away. O se feau tāua lena mo i tatou tupulaga talavou, pei o le faalavelave lea na aafia ai ia se tasi o alo talavou, ia, e sili lava le toa na te pulea lona loto i le toa na te taumafai e ae le olo. Amene. Ia o lea o le a tatou toe faalogologo ia i le faitauina o le Afioga Paia a le Atua mai le Feagaiga Fou. Tusi Faitau o le Feagaiga Fou ua maua mai lea i le Mataio o lona mataupu e 10, o le a ou faitauina mai le fuaiupu e 37 seia faaoo i le fuaiupu e 42. Faafofoga o le a ou faitauina. O lea ua tele lona alofa i lona tamā po o lona tinā, ae itiiti ia te au, e le aoga lea ia te au. O lea ua tele foi lona alofa i lona atalii po o lona afafine, ae itiiti ia te au, e le aoga foi lea ia te au. O se le ave lona satauro ma le mulimuli mai ia te au, e le aoga foi lea ia te au. O le, o le maua lona ola, e maumau ai ia te ia, a o le faamaumau i lona ola, ona o au, e maua e ia. O le talia outou, ua talia e ia aʻu. O le talia foi aʻu, ua talia e ia o le na auina mai aʻu. O le talia foi o se perofeta i le igoa o le perofeta, e maua e ia le taui o le perofeta. O le talia foi se tagata amiotonu i le igoa o le tagata amiotonu, e maua e ia le taui o le tagata amiotonu. Ai se avane foi tau lava se ipu vai, malūlū, e inu ai se tasi o i latou nei, e faatauvaa i le igoa o le soo. E moni, ou te fai atu ia te outou, e lē maumau lona taui. Ia faamanuia le Atua e ala i le faitauina o Lana Afioga Paia. Tatou tatalo. Ia malie ia te oe upu o lou gutu ma mafaufauga o matou loto. Afio ifo lou agaga faamalamalama atili lau afioga. Amene. O le faitau e fia faavae ai ni manatu mo lenei taeao, o le a maua mai lea i le tusi o Mataio sa tatou faafofoga ai e faapea, O lea ua tele lona alofa i lona tamā ma lona tinā, ae itiiti ia te au. E le aoga lea ia te au. O lea ua tele foi lona alofa i lona atalii po o lona afafine, ae itiiti ia te au. E le aoga foi lea ia te au. A o tatou faitapuaiga i lenei Aso Sa ma tatou manatunatu filemu i fetalaiga a Iesu, ua tatou faalogologo ai mai tusi faailogaina o lenei Aso Sa. O lea tatou te feagai ma le faafitauli o le faailoga lanu i so o se vaega o le lalolagi, aemaise o le maliu fasia o se tasi o alo talavou i totonu o Vitoria nei. Ia ae le gata i lena, o ni faafitauli masani e le gata i totonu o faigamalo, pei foi ona tatou silafia ia si o tatou Malo o Samoa, aemaise totonu o lotoifale o aiga. Ma le faamoemoe, e i ai se feau taua mo i tatou e ala mai le Afioga a le Atua i lenei taeao. O Afioga a Iesu i lenei aso, ua faamamafa lava i le ogatotonugalemu o mafutaga a le tagata soifua, i le va o matua ma fanau, ia po o fanau foi ma matua. Ia ua outou silafia le masani a tatou Samoa i le va o matua ma fanau. E mafua ai le faitau o au o matua fanau, o pelega a matua alo ma fanau. A oo i se aso faailogaina, po o se faapoipoga, po o se 21, e tuu atoa i ai le fai mea lelei o matua. Ona fai mai lea o upu ua masani ona tatou faalogologo ai, e faigata leaga o pelega o fanau. E faailoa ai le alofa faapelepele o matua i alo ma fanau. O le tu foi ma le masani i le agaifanua i le va o tuagane ma le tuafafine i aso faisoo. O le tuafafine o le i'oimata lea o le tuagane. O lona uiga o le ogatotonugalemu o le olaga o le tuagane e i ai le tuafafine. O lona uiga, o le alofa e faifaipea o matua i fanau, o fanau i matua, le tuagane i le tuafafine, aemaise totonu o le lio o le aiga. E ese le manaia. A o lea ua fai mai le fetalaiga a Iesu, afai la e sili atu lou alofa i le tamā ma le tinā, le atalii po o le tuafafine, e le aoga lea ia te au. A fesiligia nei se taua o le talalelei mo le soifuaga o tatou tagata, faamata e le o le auga lea o le talalelei, ia maua le alofa mafanafana i le va o matua ma fanau aemaise totonu o aiga. Faamata e le o le auga lena ma se taua o le talalelei mo o tatou aiga. Ae o lea ua fetalai Iesu, e le aoga lea mo ia, Pe afai e sili atu lou alofa i lena, nai lo ia. I se manatu o le failauga i lenei aso, ua uma ona tuumavaevae aoaoga a Keriso mo lo outou soifua ma so matou ola. Fai mai tusitusiga a se tasi tinā lauiloa, ua lauiloa lana tautua i le lalolagi, o le suafa o le tinā lenei o Teresa. A faa-Peretania, fai mai lana tala, "Peace and war begins at home." A faa-Samoa, o le filemu aemaise taua e tupuga i totonu lava o le loto i fale. A maua e lou aiga le filemu, e lagona foi e le tuaoi ma le lalolagi le filemu. Afai foi e fetauai lou loto i fale, e lagona foi e le tuaoi ma le lalolagi le fetauai. I le tele o molimau po o faamaumauga i latou o e gafa faapitoa ma le sailiiliga o le mafaufau, afai e tupu ma soifua ae le tamaitiiti i le loto i fale e maua le filemu, e lagona le mafanafana o le alofa e le faatuaoia, o le filemu foi lena ma le alofa e alofa ai so o se tagata. Atonu e faapena le finagalo o Keriso e ala mai i tusitusiga a Mataio i lenei aso. Afai tatou te lagona le filemu i totonu o tatou aiga, afai tatou te maua le alofa le faatuaoia i totonu o tatou aiga, aua laia ne i gata ai i ina. Aua ne i muta lou alofa le faatuaoia na o lou tamā ma lou tinā. Ia avea le alofa lena e alofa ai i le isi uso a tagata. E ese le sao o le finagalo o Iesu. Afai nei e fanau ae se tamaitiiti i totonu o le tatou aiga, a o le tatou aiga o se aiga e faailogalanu, o le a sou silafia? Faamata o le a se soifuaga o le a soifua ai le tamaitiiti? A tatou toe matamata nei i tala faasolopito o sauaga a Siamani i tagata Eperu, e matuā aoaia le tamaitiiti laitiiti ina ia iloa ita ma inoino i so o se tagata Eperu. Ia na outou silafia, o lena augatupulaga o tagata Siamani na tupuga ae i lena taimi, na feola ae ma le loto ita ma le loto inoino i tagata Eperu. E faapena foi le va o tagata uli ma tagata papae i le tala faasolopito o tagata Aferika. E matuā vavae ese lava tagata papae mai tagata uli. O lona uiga, ua leai se loto alofa po o se filemu e tupuga ae i totonu o le loto i fale. Aua o lea ua faatonu ma aoai fanau, tau lava o matua, aiga ma tagatanuu e alolofa i ai. Talafeagai lelei ma le aoaoga a Keriso i lenei taeao. Afai e sili atu lou alofa i lou tamā ma lou tinā ae itiiti mo au, e leai se aoga. A tatou tuufesili nei, pe aisea e tupu ai pea le faailogalanu ma le loto ita i le tele o tagata? Faamata e le o le faapogai lea, ona ua muta le alofa i totonu o le lio o le aiga lava ia. A tatou taumafai nei e tatala le uiga o le fetalaiga a Iesu, o le alofa moni i le Atua, e amata i le lua te tuaoi, e amata i le tagata ese e le o mau faatasi ma oe. E amata i le tagata e ese mai lona lanu ia te oe. E amata mai le tagata e ese mai la gagana mai ia te oe. O i ina e faavae ai le alofa moni i le Atua. O i ina e amata ai le alofa moni i le Atua, e tusa ma le fetalaiga a Iesu i lenei taeao. O le alofa lea e saunoa ai Keriso e le tusi sa tatou faitauina, o le alofa e leai sona tuaoi, o le alofa e tuuavanoa, o le alofa e fetufaai. O le alofa e tele ina alofa ai tatou matua i le tele o taimi, e ao e le tamaitiiti ona faalogo ma fai le mea ua tatou iloa, leaga o le auala sa tatou ui mai ai. Ae o le alofa lea e saunoa ai Keriso, o le alofa e fetufaai, pei ona tatou ola ma tupu ae i totonu o Samoa, le tasi lenei o faitau masani o le Tulafono e 5. Ia e ava i lou tamā ma lou tinā ina ia faalevalevaina ai ou aso, i le nuu o le a foaiina mai e Ieova ia te oe. Ae ao foi i matua ona talia le tuualalo ma le fautua a le fanau, auā o le alofa tuuavanoa lena o lea e finagalo ai Keriso. O upu foi a Paulo, a sesē foi matua, ia faatonu le fanau. Atonu foi o nisi taimi, e fefe lo tatou alofa. Tatou te popole ma inaina lo tatou alofa i fanau, ona tatou, tatou te mumusu i faaletonu lo latou lumanai. Ae fai mai le fetalaiga a Iesu, aua le atuatuvale o outou loto. Faatuatua i le Atua, faatuatua mai foi ia te au. Aua ne i muta lou alofa i le lio o lou aiga. Aua ne i muta lo tatou alofa i le mea ua tatou iloa. Fai mai tusitusiga a se tasi alii tusitusi mai Amerika e faapea, a faa-Peretania, love is not just a feeling, but a new way of being. O le alofa e le na o se lagona ua tupu ifo i lena, ua tupu ae i lena taimi, ae o le suiga fou i lou tagata atoa. O le alofa ua le na o se mea ua tupu ae i le loto ma le mafaufau, ae ua avea o se suiga fou mo le tagata atoa. O lona uiga, ua le gata e na ona talanoa ai, ae o se suiga fou lea i lou soifuaga ma so matou ola, e ala i a tatou aga faatino i so o se aso. Ia uso ma tuafafine i lenei taeao, o se feau taua lena mo i tatou. Aua ne i muta lo tatou alofa i totonu o le lio o lo tatou aiga. Aua ne i gata lo tatou iloa i totonu o le lio ua uma ona tatou silafia. Ae tatou tatala le avanoa, le alofa i le Atua e amata i le tuaoi, amata i le tagata ese, amata i le tagata e ese lana, lana gagana mai ia te oe. O i ina e amata ai le alofa moni i le Atua. I le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ia, o le tatou tapuaiga lena mo lenei aso sa, ia, aemaise lenei vaiaso, ia, tatou tatalo faatasi le mana o le Atua, ia, e faamalamalama atili lona finagalo. Ae o tatou tatalo e masani ai, ia, o le a tuuina atu le, ia tatou tatalo leoleoa e masani ai tatou i lea vaiaso ma lea vaiaso, ia, o mea masani lava, o le soifua o nai o tatou tamā ma tinā matutua i le malu o tatou fale, ia, aua le tapuaia o faiva ma tiute, ia, o faafeagai ai le toatele o i tatou. Ia alofagia foi ia fanau fai malologa, ia o talitonu ua ua ese foi faiga malologa o lenei tausaga, ia ona o le faamai o lo o tatou feagai pea. Alofagia foi ia le tatou atunuu o Samoa, ia so o se atunuu lava e i ai lava ona faafitauli, tatou talosia pea ia i latou o lo o taitaiina ia so o se faigamalo, ia aemaise a latou faiga filifiliga, ia aua le soifua o tagata lautele. Ia alofagia foi ia si o tatou mafutaga, ia i latou faafeagai pea i tiute ma faiva, ia alofagia e le Atua, ia muaau muliau i so o se mea tatou te i ai, ia e manuia ai mea uma tatou te faia. Ia o le tatou tatalo lena, ia, tuuina atu i luma o le Atua mo lenei vaiaso. O le a tatou faaiu le pese mulimuli, ma te ō ma Iesu i aso uma nei. Ma te ō ma Iesu i aso uma nei, Na te taitoi i le ala o lelei, So se mea e faia o te mulimuli ai. O te finagalo o te leva. O le a tatou faaiu. Ua uma le matou galuega fai lo matou Atua. Matou tuuina atu i lou Agaga Paia, afio ifo, taitoaluaina i matou ma faamalamalama atili ou ala. Ia o matou maua lou filemu, ia o matou maua lou alofa tunoa. Ia tumau mai o matou luga le manuia o oe le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Amene. So.